Malam tu pun patut ka kala besai ka ruai kita produk aku. That means you're extra, extra, extraordinary. Hai semua, betemu baru kitai sehari tu. Nyadi sehari tu hari Minggu. Last kitai betemu empai lama iya nya hari Tiga iya ke aku unboxing vacuum ke baru diterima ku nya. Nyadi munyi ke aku empai lama aku madah aku ka meresi bilik kan ka deep cleaning enggau deep clean kami empu ai sebuak ba dapur din. Nyadi sehari tu hari Minggu aku plan aku ka meresi ai sebuak kami aja. Aku lalu empai deep cleaning bilik tu kakak aku. Laban biasa enti deep cleaning memang ku perlukan sehari suntuk untuk deep cleaning siti bilik tu enggau ku perlukan hari pagi. Tapi sehari tu aku dah laun dani laban ku pedih perut, aku diarrhea di imagine pukul 5 pagi aku enda ulih tinduk sampai beberapa kali ku agi jamban. Dah nya buntau lah aku, tinduk lah aku sampai tadi aku pukul 11 setengah dani. Ku ada. Nyadi tu aku diatu udah ba depan sebut aku ditu aku ka ngesa ke kita before lagi ku ngesa ke kita after ya. Kita ulih meda barang ba dalam tu betul-betul enda teratur. Nya tisi nya pun sama. Aduh teruk. Aku enda pasti kemaya last ku meresi sebut tu. Maya ku cuti semester suba kan sebedau gawai nya. Sayur-sayur dalam tu mesti kitai bisi tetemu ke sayur da layu, buah da buruk lagi agi ka. Enggau ba atas tu, atas tu biasa iya nadai entu enda lah nama tai ka atur laban ba ditu pun boleh lah agak tersusun lah bala lagi daging ditu kan. Cuma tu lah macam enda manah ba peda mata laban tu roti coklat diais adik ku dia ambi enda hancur deh. Ambi nyamai dempa iya agi kering. Dia bisi tu bisi nama tu mandu enggau kakak ku tu salmon smoke buat dia aja. Enggau mula-mula macam biasalah aku akan ngeluarka semua barang ba dalam sebuak tu dulu. Udah nya baru ku nuchi semua rack nya, udah nya ngelap dalam iya, udah nya pasang rack baru, baru ku nusun iya enggau milih nama utai enda diguna agi ke perlu dibuai enggau nama utai diguna simpan kita barulah. Okay, semua dah pansut aku magang. Nah, kita meda bala mak keresik. Sida urah-urah nya dia. Tau meh ke ka tuchi lagi magang rack tu udah nya dalam nya lap magang. Enggau ke ba pintu ditu pun dah pansut aku magang ari atas nya sampai ke baruh. Nya semua barang iya udah pansut ke aku. Bisi ga sepiak tu. Nya. Bisi utai ka dibuai ku ditu lagi. Enda ditu bala belacan-belacan chalon-chalo mak ku. So diatu ku ka mansut ke semua rack tu enggau nuchi iya dulu. Okay, jadi diatu aku ka ngelap ba dalam sebut tu baka kita ke meda tadi mayuh ma uras da nya mayuh kerak-kerak utai dempa ba dalam nya. Nya ngawa aku ka ngelap iya lagi da nya enti iya nyudah lekat endar deh laban nyudah lama pasal lah ngikis-ngikis iya lagi kan ngena tu tawil tu ngena kukut tu tunjuk kikis-kikis baka nya ambi iya ulih lenyau. Okay da nya aku ka share kita produk tu aku ngena multi surface cleaner tu Bio Home beli ku ba Watson empai lama. Kena aku ngelap ba dalam tu lagi. First time aku ngena tu enggau aku ka cuba iya manah ke enda enggau bau iya wangi lah. Bau iya lemon grass and green tea. Okay, diatu aku ka cuba. Tada! Udah nelap ku magang. Ha, bersihkan. Ha, perencing ya udah. Enggau sepiak tu pun sama ya ke ba pintu nya. Ha, nadai uras ge. Tadi kan bisi ai naya ditu tadi nya bekerak udah dah delap ku. Nasib iya enda lekat mat. Lalu terus lap ku iya lalu terus lenyau tadi. Atas tu agi empai da lap ku. Laban tu enda ulih buka rack siti tu so aku mesti ngelap iya. Diatu ka ngelap siti tu lupa ku. Nyadi tu ku nyimpan semua barang tu pulai baru ba dalam sebuah. Nyadi untuk eka ba paling baruh tu ba atas sayur biasa iya nya leh. Ditu kan sayur lagi. Enda nya ba atas tu. Ku rasa baka selama lah ku akan nyimpan belacan sida enchalu mauk ku baruh dia. Ku okey. Kah ke nya. Enda nya tu pun agi bisi. Susun nya baka selama. Okey. Udah nya tu pun belacan kah ku ditu lah. Kai ujung sekali. Kitai nguji siti-siti baka ni kitai ka nusun tu. Kitai ngagai tingkat kedua tu dulu. Tu achar engkai ba ditu. Aku ka nyimpan macam utai kena masak lah. Tu bisi cili kisar. Tu engkah ditu lah. Tu gula gula apung. Kejap. Engkah deka tu. Engkah deka tu. Okey. Kitai trial and error au. Kitai enda pasti iya ulih baka nya ke enda. Laban mayuh agi barang. Udah nya bisi asam jawa enggau sambal belacan engkah tisi tu lah. Kan uhh ngam omelette special engkah tisi tu lah. Udah nya tu aku enda nemu nama utai tu. Engkah dalam nya. Nya tu nama endo tu engkah da tisi tu. Udah nya bisi sos prego engkah ditu tu pun boleh lah engkah ditu kan. Udah nya bisi mayonnaise. Udah nya bisi santan udah buka udah nya tau enchaluk guring udah diguring okay tapi enda abis nya ngawa iya diais tai nyema ka makai iya guring baru okay ataupun empa ke nya aja. Udah nya kita cuba pergi tingkat atas gia. Udah nya atas sekali buka nyimpan ai ku rasa haa perlu turun gi lah rek baruh tu kan. Overlap tu ukai buai ku tu. Cuba turunkan dia. Okey, ngam. Dah turun. Overlap tu engkai baru ditu aja lah. Malas ku dah. Engkai ditu. Ambil estetik gik. Okay, dah pulai ke atas. Aku ka nusun ai kutak mok ku tu ditu. Ai susu iya. Isi yogurt. Kitai cuba engkah jeruk atu ditu. Tu bisi jeruk bawang. Udah nya bisi pickle. Okey, engkah dia. Udah nya bisi buah anggur engkah dia ga. Bisi cherry tomato. Udah nya tu bisi margarine. Ku engkah iya ba tingkat dua tu lah. Ba baru ba atas tu. Udah nya kitai pulai ke baruh sekali tu tadi ba sida belacan tu aku ka engkah bisi tusuk, bisi chabi ambi senang ngiga iya. Lagipun ba baruh nya pun alu sayur kan. Dah siap. Ketu chara aku nusun iya. Udah nya kitai gai ba sepiak pintu tu agi kitai fokus gai ditu dulu ba tingkat dua tu. Ditu sebiasa iya endur kami engkah ai, ai kutek, bisi tu ais lemon tea, marigold enggau bisi ais lemon tea season pu. Udah nya bisi ai kutek susu baru ga ngumba ku. Ukai ngumba ku lah enggau kami kena makai cereal udah nya bisi sebutul wine. Udah nya betisi tu nama agi ka engkah ku tisi tu. Tu pun bisi tok soda ke tok kinsit agi yang butul sepiak tu ga haa cantik iya. Tai ke atas agi ditu aku ka engkah susu junjung dia. Udah nya bisi kewpie dressing, dressing salad kitai engkah iya ba ditu. Kitai ke sepiak kitu ditu aku ka nyimpan ubat, ubat batu enggau tu nama iya engkah tu ditu mouth rinse. Anih iya tu. Udah nya tu aku enda nemu nama tu. Kasam tu ko. Napa engka dia segulai ka aja. Udah nya tu bisi uhh kasam tahu. Udah nya tu bisi minyak sapi. Aku enda nemu dini ku ka engkah tu agi. Nemu agi aku nyimpan usun tu. Engka ditu. Napa tu engka ditu lah. Tu lagi engkah baruh. Okey, baru ditu ku ka engkah tu dressing salad tu ba ditu tadi. Udah nya nadai agi enggau iya baruh ditu. So iya aja lah. Kesian iya sunyi baruh nya. Oh tu belacan tu engkah ku ba alai sida nya tadi lah baruh sekali nya. Udah nya ditu kitai agai ke atas tu sekali ba fridge room tu. Ditu biasa iya aku akan nyimpan sida dairy nya baka sida butter, sida pelantau, semua nama cheese. Kitai start nusun iya diatu. Mula-mula aku bisi tu garlic spread tu kena ngaga kati nyebut nya kena ngaga garlic bread. Okay kitai engkah dia. Udah nya bisi butter da nya nya udah baka nama nya udah. Udah nya bisi margarine. Ku rasa aku tu tadi engka ditu lah. Tu pun margarine pelaba ku. Okay, kita engka ditu. Udah nya ditu bisi cream cheese engka tisi tu. Udah nya bisi cheddar cheese. Udah nya bisi parmesan. Ditu ja. Udah nya pun bisi cream cheese baru engka tisi tu. Udah nya bisi roti tu. Enda expired roti tu. Lama amat tu dah. Setiap kali ku bisi ngaga video bersih sebut tu bisi iya belama. Udah nya another butter. Udah nya bisi gula batu kakak ku lozeng iya nya kena sakit tekak engka ditu ga. Okay dah iya. Udah nya last sekali ba bahagian teluk tu. Biasa iya kami enda nyimpan teluk dalam sebut kami engka beluar. Tapi kami biasa engka baka tai ke memit baka tu leh. Udang kering, udah nya bisi sumbui. Macam random aja lah. Udah nya tu pun bisi agi udang kering. Udah nya tu nama tai tu. Ice cream powder. Udah nya agi bisi agi gula custard mimit agi. Udah nya bisi adabi. Udah nya bisi strepsil. Udah nya bisi nama tu kerisik tu ka. Udah nya bisi maggi setengah laban enti dipanduk dua bungkus kelalu mayuh enti panduk sebungkus pun kelalu mimit so sebungkus setengah lah panduk cukup. Oh setengah tu lah enti agi ka manduk iya. Tabek ke setengah tu. Nyadi baka tu lah atas batas tu utai ke mit-mit nya aja ke udah diikat-ikat nya. Kemekang engkah atas tu meh nyamai peda deh. Tu strepsil tu engkah dalam tu lah. Engkah dalam tu lah gula batu engkah ditu magang. Oh ya. Bisi agi coklat. Okey. Tu pun engkah dalam tu segulai enggau sida tu. Enggau lemon tu dah nya tu pusu dah nya tu sweet corn ka buai tu lagi engkah ku ba dalam container. Nya last sekali aku ka ngadu ke sida sayur tu. Okey ditu kita meda bisi kena buah ka sayur ke udah layu dalam nya. Tu sayur. Tu agi manah beli ku empai lama. Udah nya bisi buah naga. Pansut ke tu ada putik nya pia jai. Bisi cabai, bisi limau. Sida limau dah dah jai kan. Nya ka buah daun kari. Ku benci bau daun kari. Tu pun dah jai. Bisi labu. Bisi sayur jagung. Okey, kita meda buah dalam tu. Tu pun macam nya. Udah jai. So ku rasa ku perlu muai iya lah. Udah ditu nya. Ba baruh tu sekali mayuh salai. Okey, engkah mak ku dia. Ayu udah deh. Ai iya nya. Udah nya tu bisi apple. Tu agi manah. Pansut ke. Enda deh nya. Mayuh lah ka dibuai tu lagi nya. Nya. Limau. Bagi manah. Nyadi tu semua ka dibuai dah deh sayau amat. Nya. Ba sida buai apple, limau nya. Dan sebenarnya kan mak ku aja kini enggau kakak aku yang suka makai macam buai apple nya. Ti aku, aku nentu berapa laban aku enda suka makai apple enggau kulit deh. Enggau enti aku makai aku perlu munsai kulit nya dulu muai kulit dia. So payah lah bagi aku nya ngua aku better enda. Tapi kita nemu lah nama teka aku kan macam pisang sida anggur nya kan senang lalu empa empa iya kan cuci dulu. Okay dah tu dah cuci ku lalu lap lu. Tu salai tadi dah pindah aku gi setiap baru dah bungkus ku enggau tu ikan masin terubuk beli mak ku ba nya suba ba Kuching da dek pengelama iya. Ku enda nemu tu agi manah ke enda enti ku ngasuh mak ku meda lagi tapi biasa iya memang iya ditaruh ba dasar tu lah. Sebedau tu iya bungkus ngena pestik enggau surat khabar aja. Nyadi sehari tu dah pindah aku ba dalam container ambi mak ku meda. Ni nemu iya te enda kala sedar nya bisi dia ngelama tu kan ma ga mak ku nya. Udah nya, tu bisi daun kari engkah baruh sekali. Limau, harus aku mindah ke agai container. Pindah lo lah lagi kan. Udah nya bisi cabai. Aku rasa cabai tu pun ka pindah ba dalam container. Udah nya bisi labu, labu ai. Tak dek kengka ke limau ke agi manah. Enggau buah naga. Bisi sayur jagung. Udah nya tu kantuk entimun. Uhh nya bisi agi apple tu agi manah ka siti agi manah okay. See kan dah kemas agi. Nah nya nya nganti limau enggau cabai tu lebih agi ka pindah ku ba container. Nah kan manah agi gamal iya. Sida ida tersusun. Limau tadi pindah ku ke dalam bakul mit baka tu okay. See kan manah agi. Dah nya ulih peda lah ke buruk nya buai. Udah nya cabai ke besai tadi da engkeh ku dalam plastik zip lock baka tu ke endur kitai engkeh sandwich nya engkeh ku dalam tu ngicha ke lama agi iya ulih kena ila maya ka ngena iya sayau buai. Tu engkeh ku ba sida sayur baruh tu. Udah nya sida limau tu cabai tu engkeh segulai ambi nyamai kena ngaga sambal okay. Cukup lah okay cukup. Udah nya tusuk ke atas. Okay. Ni nemu ambi enti ka ngaga sambal oh tusuk dah bisi cabai dah bisi limau dah bisi belacan dah bisi angkat semua tu. Lalu terus ngaga sambal lah kan nibuh penat penat ngiga agi. Ok dah siap semua kemas ku so dah tu ku ka ngusau ke kita after ya. Ok. Aku pun udah explain siti-siti agi kita tadi ba setiap tingkat nya nama ti taruh ku dia. Oh labuh. Udah nya ba tisi ba tisi tu agi ba pintu nya nama ti taruh ku dia kan. Em. Nyadi nya aja untuk kali tu ila kita betemu baru enti maya ku. Deep cleaning bilik tinda aku agi okay. Nyadi part aku meresi sebut aku udah settle ila aku ka meresi bilik tinda aku agi okay. Ila kita betemu baru. Bye bye. It's rated X. That means you're extra, extra.